Su dapa 7,5 kalo maso 8 to. 7.500. Jadi tu. 150. Sisa mau makan. Woi, mati. Ih, jam berapa? Oh. Lapar skali. Pulang, baku bale, baku makanang. Pulang pas buka ini. Oh, cuma ada tampa sampah sa. Beta langsung lempar dalam muka, sapa yang masih bangun tu? Seki kaki jalan tu. Nanti. Kalo ada nasi, nasi seng papa to. Kita kurus bawa ini. Ada sih nasi info ko. Beta rela pulang dapa koko te gara-gara tunggu nasi goreng tadi. Oh, nyisa beta su rela, beta bilang, beta kenapa makan nasi goreng, beta rela beta pulang itu alasan. Ini kita satu rumah itu ada masalah, ini pulang semua. Mau jadi apa ini? Pas mau bicara alasan, semua harus siap. Siap, susah begini, susah begini. Iya, kan? Pas paling khusus, dia cip dari bawah gini. Dia bukan tekan selalu. Beta lari langsung, ini lagi, ini lagi. Ini rata, langsung lah. Kalau di atas tuh, kalau di atas tuh nih, Benedict. Sentawa lai. Tatawa, tatawa. Wih. Oh, cek itu yang ini. Iyo. Mau masuk katong kenangan. Oel, Oel, Oel. Tipe anjing paling biadab. Hah? Oel ini paling tahu akang. Iyo, ya, tipe anjing paling biadab nih. Iyo, Oel ajar sembarang. Itu yang bilang lagi, lagu ini. Abis itu musti dapat ikan baru lagu. Iyo, itu, tapi dolo waktu itu tadi paling biadab pi. Baru Hani. Baru Hani tambah tekan ni, Hani angka lai. Mana? Mana? Baru belakang tu si kempes tu. Itu dari muka yang pica. Boleh, boleh juga kore-kore, kore-kore, ya, boleh. Ya, boleh tinggal tak tahu, tak tahu. Ya, itu kore-kore itu. Kami mundur, boy. Aping. Domi turun, Domi, Domi turun belakang. Ada, ada, ada. Hah? Bagi terus. Cuki bae masih. Untuk permainan babak dari Asta keluar manual dengan nomor punggung 32, masuk Pelangi dengan nomor punggung 14. Kayaknya siapa tahu ini bagus. Ae, mata manyala. Ae. Om rekam pung. Ae. Pung. Sabantar mau 17 RXI. Oh, su patah. Saya tunggu satu. Kalau mau bicara sampe mana lai, ada akang bukti. Selamat bertanding. Orang ini. Kita bilang tenang-tenang bagini itu paling enak tuh. Tenang. Senang. Sama Bu Messenger, Pak Bu. Hati-hati. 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 Mana orang su minta gratis. Foto apa barang keren? Foto apa barang? Aduh. Ya lama. Ayo, Moria. Putih bola. Cuci. Bang, coba. Aduh. Pinky. Ateng. Coba ke barat. Barat. Yang mana? Ih. Apa yang barat? Cepat. Coba. Wih. Bawa singkat yang tadi beta su ajar pi, sampe rumah, Pak. Pas bilang alasan, bapa su karpi, su siap skali, pasti mo bilang alasan, su siap. Stang bagini, Pak. Stang pingsan, stop. Au. Beta kira tu, akang itu akang setiap bajalang tu biking bamotor, padahal tu Terens lai. Bagini, apa lai? Iyo, beta kira. Ah, jang lai, beta ada pikiran lagi. Putih bola. Buka nasi, buka itu, mana sih? Kuning bola. Langsung itu bola itu. Weh, Jack, bisa cari makan sana. Hai. Fabio sama. Ingkrak ini ta beta pung idola. Jangan. Kuning bola. Kuning bola. Kuning bola. Bola, bola. Onyong paling sayang. Ini katong pung kapten itu, Kapten Amerika. Jam berapa? Jam 12.30. Keren sih, sih bilang itu. Dia bilang itu. Apa yang turun ke bawah, apa yang? Apa yang turun ke bawah? Awas, aja, aja, awas. Wah! Sih, maksudnya seng mengerti. Bukan yang itu, beta tanya dia, dia yang seng mengerti akang. Bingung. Wah, itu yang bukan. Bukan. Au. Aku tahu maksudnya. Ale blok 5. Almen. Jangan begitu, Almen. Cari-cari tampa. Dapa lagi. Iya, ini. Jangan putar. Awas. Kuning bola. Minta, Regas, minta, minta. Hei. Kuning bola. Iyo. Hah? Di bagian B, to? Tapi dia bisa di sini. Tapi akang punya ini dia. Omar ni jadi region sih. Sama beda dalam rumah. Atau beda region di jalan itu boleh ngomong. Antua dalam rumah, dia nonton teras. Iya. Dapa bini tuh. Iya. Satu kali kamu sering kan orang pelanggaran orang. Kurang ajar semua ini. Agak ibu bola bukan. Biar akang par itu sudah. Balik di barang.